saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, saa sya ũkwata vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 30 mweinĩ wa 6, mwakanĩ wa 2023. Nĩthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee nĩ maũvoo ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na MCA wa Mũtitũ wa Ndei Francis Mulwa na mũnyanyae wa Masongaleni Brian Nzoka kwĩkĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya ene nthĩ maileana na kũnyamaaw'a nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Athũkũmi ma silikalĩ kwĩkwatĩw'a kwongelwa mĩsaala kwa katĩ wa kĩlungu kya 7 na 10% kuma mwainĩ tũendete wa 7. Nzama yĩ mwanya kũnengane livoti ya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui kwĩ Ngavana Julius Malombe. Na ngavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir kwĩkĩa saii mbanjeti ya kĩmanza kya bilioni 14.7. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambanie nginya mũthya. Nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. MCA wa ward ya Mũtitũ wa Ndei Francis Mulwa na ũla wa ward ya Masongaleni Kibwezi, kaunti ya Makueni, Brian Nzoka, nĩ amwe katĩ wa ala makwatwa na kwĩkĩwa mbĩnĩ maovisaa ma volisi ĩtina wa kũtongoesya mĩatĩanĩo na kũvinga lelũ wa kuma Mombasa kũthi Ilovi kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei kwa mbee wa nusu ĩsaa, mayenda silikalĩ nene kwĩw'a kĩĩo kyoo kya kũnyamaaw'a kĩla ĩvinda nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ. Amwe ma ene nthĩ na atongoi ala maineena nĩmaweta kana mayĩsa kũleela kĩthitonĩ kyoo kya kũendeea kũsukumĩĩa silikalĩ kũvetanga nyamũ ii sya kĩthekanĩ, mũno nzou, mawĩkalonĩ moo vala syĩthĩĩtwe iyananga malĩu na syĩndũ syoo syĩvo matangi ma kĩw'ũ, o tondũ mwandĩki witũ Ken Mũlinge ũkũelesya. Nĩ maandamano ala meĩtongoew'e nĩ MCA wa Mũtitũ wa Ndei Francis Mulwa, mũnyanyae wa Masongaleni Brian Nzoka na ũla wa Thange Eric Mũsyoi Katumo. Maandamano ala mambĩĩsye kĩsionĩ kya Hillside lelũnĩ mũkũũ wa kuma Mombasa kũthi Nairobi, mbee wa atongoi na ene nthĩ aa kũkwatanĩsya lelũ wa Imbi wa kuma Mombasa kũthi Nairobi. Kĩĩo kyoo kĩkwĩthĩwa manyamaĩtwe nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ, mũno nzou ila syĩ mawĩkalonĩ moo na ila namba nene yasyo ĩkĩlĩte kuma mũtitũnĩ wa nyamũ wa Tsavo, na yaendee kũmanangĩa malĩu makũmbĩnĩ na kwananga malĩ mevo matangi. Vala nzikayũnĩ sya kũĩkĩĩthya kĩĩo kyoo nĩkyew'ĩke, ene nthĩ aa mavingie lelũ ũũ wa Mombasa Road kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndei kwa mbee wa ndatĩka 30 na kũtambaĩkya maũndũ ma ũkui. Ĩtambya ĩla ĩsukumie maovisa ma volisi kũlikĩla katĩ na kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kũvalany'a ene nthĩ aa. Vala kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ MCA wa Mũtitũ wa Ndei weekĩwa mbĩnĩ aiwetekana ta we ũkunĩĩa ngũ maandamano aa. Ũneeninĩ woo mbee wa kwĩkĩwa mbĩnĩ, ene nthĩ na atongoi aa maitũla mũtĩ maovisa ma mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS kwa kwĩthĩwa makomee wĩanĩ woo wa kũsia nyamũ ii mũtitũnĩ ũũ wa Tsavo. KWS ndio wamepewa nafasi na serikali kuhifadhi wanyama wa porini, na hawezi kuwa wanahifadhi wanyama katika jamii zetu. Kama ni kuhifadhi wanyama, wanyama wakae porini na sisi tuishi kwetu. Kwangu Masongaleni kuliuliwa mtu na ndovu, kitendo ambacho ni kibaya kabisa, na ndio sababu leo nimeungana na wananchi wa Kenya tuhakikishe ya kwamba tumetuma ujumbe kwa KWS na serikali ya Kenya. Vaa mayĩyava kwongela kĩthito mbeange nzikayũnĩ syoo sya kũĩkĩĩthya kĩĩo kyoo nĩkyew'ĩka nĩ silikalĩ. KWS wameshindwa na kazi, waombe pesa mingi kutoka kwa serikali, wapewe ndio waendelee na kuhifadhi wanyama. Sisi hatuwezi ishi na wanyama hapa kwetu. Sisi zile mashamba tunakaa, tumepewa na serikali kitu inaitwa title deed. Na hiyo title deed inamaanisha hiyo ni shamba ya binadamu ya kuishi. Ama sivyo? Kwa hivyo wanyama wanaishi namna gani kwa shamba ambayo iko na title deed? Na tumewaachia shamba ambayo inaitwa National Park na National Reserve. Nthĩnĩ wa ilungu ya myei ĩtatũ mĩvĩtu, ene nthĩ elĩ, ũmwe kuma kĩsionĩ kya Ilikoni wodinĩ ya Mũtitũ wa Ndei na ũngĩ kuma Ing'olamba wodinĩ ya Masongaleni nĩmooaĩtwe nĩ nzou. Vala ene nthĩ aa makũtũla mũtĩ minista mũvĩanĩ wa nyamũ sya kĩthekanĩ Penina Malonza kwa kwĩthĩwa akilĩtye kavindanĩ kala methĩĩtwe mainyamaaw'a. Hakuna vile mwananchi akipatikana hapa, akikata nyasi hapa forest, unafungwa. Sasa sisi ndovu akikuja hapa, tunaambiwa tuchunge ndovu. Kwani kazi yetu kuchunga ndovu? Kama saa hii sisi, ndovu na simba na chui wamaliza ng'ombe zetu, wamaliza mbuzi. Sasa nyinyi KWS, leo tuko hapa, tutafunga barabara mpaka saa 11 usiku. Tuko hapa. Tunataka Mheshimiwa Gachagua, Gachagua na Ruto, mwambie Penina Malonza kama ameshindwa na kazi, kwenda nyumbani. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Mũtitũ wa Ndei Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nzama yĩ mwanya ĩla ĩsakuĩtwe nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũndũ kĩthangathĩ kyaĩle kũtũmĩka vamwe na kũsũvĩa mbũsĩ kauntinĩ ĩsu ya Kitui, nĩyanengane livoti kwĩ ngavana Malombe ĩtina wa kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kuma wondinĩ syonthe sya kaunti ĩsu ya Kitui. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa nzama ĩsu, Esther Musili, nĩ kana livoti ĩsu yĩthĩwa ĩithakw'a mbungenĩ ya Kitui kũneenanĩw'a mbee wa kũvĩtũkĩthw'a na kũtw'ĩka mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ. Onesmus Kyalo na livoti ĩĩ. Is going to present their Ĩtina wa nzama yĩ mwanya ĩla ĩnengetwe kĩanda kya kwĩkĩa mĩtalatala ya ũtavi wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩyatũngĩthya livoti yĩ mwanya ya maũndũ ala maĩle kwĩkĩwa no kana kwaĩlya ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui na kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vamwe na mbũsĩ. Komitii ĩĩ na ĩla ĩtongoetw'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Esther Musili nĩmaweta kana nĩmanathyũũkie isionĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui mayosa mawoni ma ene nthĩ kũkonya ũtavi wa kĩthangathĩ, vala maweta ene nthĩ nĩmanaumisye mawoni ma kwĩkĩwa kwa mĩtalatala ya ũndũ ũtavi wa kĩthangathĩ ũkatwaĩwa kumana na mĩkũlũlya ĩla ĩvo ya ũtavi wa kĩthangathĩ na kwananga malelũ vamwe na mbũsĩ. Come up with modalities for licensing and issuance of permits for sand harvesting, proposing measures to curb infiltration by cartels, brokers, and other unregulated groups, proposing modalities for organization and management of sand loaders into groups, and finally, propose a policy and a legislative measures, and develop a draft Kitui County Sand Harvesting and Management Policy and a draft Kitui County Sand Harvesting and Management Bill. Nthĩnĩ wa livoti ĩĩ, mbũsĩ ila ũtavi wa kĩthangathĩ wĩkathĩĩte mũno va kauntinĩ ya Kitui nĩ vamwe na ũsĩ wa Tiva, wa Kĩvwau na ũla wa Thua, vala nzama ĩĩ yaweta kana kumana na ũtavi wĩ ĩũlũ wa kĩthangathĩ, amanyĩw'a aingĩ nĩmatiĩte masomo moo na kwambĩĩsya kũthũkũma kũvakĩa kĩthangathĩ malolinĩ ala motũũka mbũsĩnĩ kũtwaĩĩsya viasala ũũ wa kĩthangathĩ. If you go to the hotspots and interact with the local community, you will hear a lot of that, where children have left school and they have become loaders at the sand sites. And the best the lorry drivers and the entrepreneurs there can give our children is bhang and muguka, so that they can get lost in this business. There is lack of institutional framework coupled with weak enforcement mechanisms and absence of clear guidelines for effective conservation, rehabilitation, and restoration of our river ecosystems, which has led to the irresponsibility associated with this subsector. Nake ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe nĩwaweta kĩeleelo kĩnene kya kwambĩĩsya komitii ĩĩ nĩ kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũĩkĩĩthya ũtavi wa kĩthangathĩ nĩwatethya mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui. To provide a framework for enforcement of matters pertaining to sand harvesting and management in Kitui County. We have a policy and legislation which can be enforced on matters sand. And the main focus is environmental conservation. The main focus si kutoa mchanga. The main focus is we do it in a manner which is sustainable. We said no country in the world has ever stopped sand harvesting, charcoal burning, because it's not possible. But you institute measures to ensure as that is being done, ukikata mti, unapanda ingine. The main focus here si mchanga kuchukua changarawe. Changarawe kitachukuliwa, lakini we want environmental conservation. Yu livoti ĩĩ yĩthĩa ĩthakw'a mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kũneenanĩsw'a, na ĩndĩ amemba mayo maendeew'a nĩyo maimĩvĩtũkĩthya na kũtw'ĩka mwĩao wa kũlũnga ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ kauntinĩ ya Kitui. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee nĩ kana nĩ ũtanu yu kwa athũkũmi ma silikalĩ nĩkwĩthĩwa nĩmethĩwa maikwata mĩsaala mĩnou kwambĩĩa mwai ũũ ũkĩte wa mũonza. Mũsumbĩ William Ruto aineena kavindanĩ ka kũvingũa mũvango wa kwĩkĩa maũthũkũmi onthe ma silikalĩ mũtandaonĩ, nĩwavithũa kana nĩwĩw'anie na nzama ya kũlũnga mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ, SRC, yongele athũkũmi mĩsaala kwa kĩlungu kya katĩ wa 7 na 10 ĩũlũ wa 100. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ĩtina wa ene nthĩ kũkaĩa mũno ũndũ maovisa anene silikalĩnĩ meĩvanĩe kwĩkwatĩa mĩsaala mĩnou nthĩnĩ wa moalyũku meũ ma mĩsaala ala nzama ya kũlũnga mĩsaala ĩĩ ya athũkũmi silikalĩnĩ, SRC, ĩnatumbĩthĩtye. Yu President William Ruto nĩweekĩa mbreki makinya aa ma SRC na kwĩkya ĩtina ovisi wake, mũnini wake, maminista, mũnene wa mĩao na ayumbe ala onthe meĩvanĩe kũsama mĩsaala myeũ ya ĩũlũ mũno. Yu mũthũkũmi maovisinĩ ma silikalĩ ma ndĩvi ĩtheo nĩũkwamba kwongelwa mũsaala kwambĩĩa kwĩ ũnĩ mwai wa mũonza. And because of the economic times we live in, we have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow. So our teachers, our policemen, our people serving in the military space, people working in government offices, we have agreed that because of where we are today, your salaries will be adjusted by between 7 and 10% from tomorrow. Myself, my deputy, ministers, PSs, na wale wadosi wengine wa bunge, na wale wengine, sisi mambo yetu tungojee. Kwĩanana na SRC, nĩ kana mũsaala wa mũsumbĩ wĩsaa kwambata kuma milioni 1.4 nginya milioni 1.5. Mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua e savalĩnĩ ya kũkwata mũsaala mweũ wa milioni 1.4, na minista namo mĩsaala yoo myeũ yĩvanĩwe kũvika 990,000, mũsaala o ta wa ngavana, vala namo ayumbe meĩvanĩwe kũkwata mbee wa silingi 740,000. Yu President William Ruto easya kĩĩ kĩitonyekana na no nginya mũthũkũmi ũla wa nthĩ ambe kũthĩnĩkĩwa. Mi nimeona watu wanasema, "Oh, mshahara ya kuna watu fulani." Hapana, hiyo mshahara ingoje hapo until I have instructed the SRC to give us international best practice, because we need to reduce the gap between all of us who work for the people of Kenya. We need to make sure that the gap between the person paid the least and the person paid the most is not too big, because we are all workers. Ũneeni wa mũsumbĩ ũka masaa mavũthũ matialĩte no kana koti muutĩa wa nyũmba na VAT ya ĩũlũ ya kĩlungu kya 16 lwa 100 mautanĩ syonthe ivanĩwe kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kwambĩĩa kwĩ ũnĩ. Mũtalatala wa kĩnandũ ũla ũnokĩlĩtye ũneenany'a mũnene katĩkatĩ wa ene nthĩ, ateti ma ũlei na ayumbe ũneekĩiwe saii kũtw'ĩka mwĩao kyumwanĩ kĩĩ nĩ President, na ateti ma ũlei methĩĩtwe maiweta wĩambatya ngalama ya mĩkalĩle ĩũlũ mũno kwa kĩlungu kĩnene mũno vyũ. Wazungu wanasema, "There is no gain without pain." And the duty of the government of the day na our viongozi is to ensure every Kenyan's life tomorrow must be better than today. There is always a better tomorrow for all of us. President William Ruto na ũla waneena kwĩ ũmũnthĩ kavindanĩ ka kũvingũa walany'o wa kwĩkĩa maũthũkũmi mbee wa 5,000 ma silikalĩ mũtandaonĩ, nĩwaweta nthĩnĩ wa mwei ũmwe ũkĩte, vayingwa ũthũkũmi ona ũmwe wa silikalĩ ũkaĩvĩawa na mbesa selesele ta nzĩa ĩmwe ya kũsiĩĩa wangangany'o wa malĩ ya mwene nthĩ maũthũkũminĩ ma silikalĩ. We have our National Farmers Register, yes, where we have around 5.1 million with a unique identifier number and telephone number, and this is what we've been using to distribute fertilizer in the country. Tumezindua mtandao. Wale ambao wamekuwa wakiiba pesa ya KEMSA, mwisho wenu umefika. Wale ambao walikuwa wanafanya ukora katika NHIF, mwisho wao pia umefika. Hii teknolojia itaenda direct Wewe mwananchi, wewe mgonjwa, unaenda direct kwa mambo yako ya NHIF na mambo mengine, tuachane na mabroka hapa katikati. All government services must be digitized by December this year. I mean all government services. O na ũu wĩ o vo nĩ ũkũnwa kwa mũvango wa ũkolany'a wa koti wa President William Ruto mwĩaonĩ mweũ wa kĩnandũ. Koti wa ĩũlũ ũmũnthĩ nĩwaũngamya kũthũkũmĩthw'a kwa mwĩao mweũ wa kĩnandũ nginya ĩkoani ĩla ĩthakĩtw'e kotinĩ nĩ Seneta wa Busia Okiya Omtatah kũleana na mwĩao ũũ yĩthukĩĩw'a na kumĩw'a ũtw'ĩo. Na ta nzĩa ĩmwe ya kũvũthĩĩsya mwamũlo ũũ wa koti, nzama ya kũlũnga vei wa mauta vaa Kenya, EPRA, nĩyathi na mbee ũmũnthĩ na kũnengana mathooa imbya ma mauta, vala maweta vetro waĩle kwambata na silingi 13, diesel na silingi 12, na mauta ma taa silingi 11, mathooa ala maĩle kwambĩĩa kũthũkũmĩthw'a kwambĩĩa saa 6 ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Bas. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Mũvea wa ũkolany'a wa koti vaa nthĩ ya Kenya, KRA, ũvonge wa Masakũ, nĩwĩkĩte mawalany'o ma kwaĩla ma kũtetheesya ene nthĩ kũĩva koti woo na kũmamanyĩthya vata wa kũĩva koti. Kwĩanana na Peter Nzoka, kana Nzioka, ũla nĩ ovisaa mũveanĩ ũũ, nĩ kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyumĩlya kana kwĩyumĩlasya maovisinĩ moo kũkwata ũtethyo wa kũĩva koti vandũ va kweteela ndatĩka ya mũthya na aingĩ moo kũvĩngĩĩsĩka. Daniel Mwongela ena maũvoo aa. Peter Mwasa, ũla nĩ ovisaa mũnene mũveanĩ ũũ wa wosania wa koti KRA ũvonge wa Masakũ, elesya kana ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa mwĩso wa kusũsya masavu ma koti kana filing returns, ũtalo mũnene wa ene nthĩ nũminĩte ũtetheka na masomo ala manaĩlĩte, nũndũ me na maovisa ala malikĩte isionĩ sya ndũanĩ na kũmanyĩsya ene nthĩ ĩũlũ wa kusũsya masavu asu, o ũndũ ũmwe na maũndũ angĩ meũkonĩa koti. Mwaka ũũ twasianĩsya na myaka ĩla ĩngĩ, station ya Masakũ andũ nĩmafailie return nesa, na itumi ila mafailĩie kũsianĩa na myaka ĩla ĩngĩ, kya mbee nĩ kũla kũvikĩa andũ maitũ. Kwa mfano, kyumwa kĩnavĩtie, ĩla twĩ na Machakos Agricultural Show, twĩ na stand yitũ, na nĩvo andũ aingĩ mokie ma interact naitũ, twamaelesya vata wa kũĩva koti, na twamanenga ĩvinda yĩla maĩle kũĩva koti sya ũkwati woo nĩ kenda maĩve kĩla kyaĩle. Kya kelĩ, kwĩ sensitization ĩla yĩkawa kwa ovisi ũũ wa Masakũ, o na Kenya in general, nũndũ wasisya o na kwa TV na kwa radio, kwĩ na maũlilikany'a maingĩ kuhusu deadline ya kumĩthya kana kwĩka return filing ya mwaka wa ũla ũnavĩtie wa 2002. Ũũ ĩngĩ nĩwaumbũla kana mũvea ũũ nĩwĩkĩte mawalany'o ma kwĩana ma kũtetheesya ene nthĩ ĩla meethwa na mathĩna ma wosania wa koti. Kwĩ andũ tũnengete mwanya, andũ ma cyber aingĩ nĩmatrainiwe ũndũ wa tax, lakini aingĩ pe ala maũi makeka o tax, makeka return filing, makeka naĩ. Pe andũ angĩ twĩta tax agents, o namo ma Masakũ nĩmavundĩiw'e ũndũ meũtetheesya andũ kũtũnga returns syoo. Nũndũ nao KRA, kĩla mũndũ ndoka vaa, nũndũ nĩ maingĩ, andũ maitũ nĩ aingĩ mũno. Kĩla twenda nĩ mũndũ, ethwa nde sure vala ũkwĩkwa return filing kana nĩ vandũ secure, ovisi witũ, we are ready for these people, kana nĩtũmeteele nĩ kenda tũmatetheesye. Kwoou mũndũ ndakethwa Masakũ na ayĩthwa ena challenge ya kũtũnga returns syake, ethwa ndwĩ na agent mũseo wa ũtũnga returns syaku, oka ovisinĩ kwitũ nũkũtetheew'a. O kavindanĩ kau nĩwakũlya ene nthĩ maekae kweteela ndatĩka ya mũthya nĩ kenda kusũsya koti, o ndakũlya ala methĩĩtwe na mũtuo wa kũema kũĩva koti, kũĩva koti, nũndũ kũema kwĩka ũu nĩ ũvathũkanu na mĩao ya nthĩ ya Kenya. Na kĩla mũndũ w'onthe wĩtawa Kenyans nĩwaĩle kwĩyonea kwĩthwa e contributor mũnene nthĩnĩ wa nthĩ yitũ. Kwoou koti ũũ nĩ contribution, na ti ya kwĩyendea, nĩ umĩthya wa lasima ũla tũĩvaa. Tũikĩtaa kũtwaa, tũkĩtaa kũĩva, we pay. Tũĩvaa silikalĩ na nĩ kwĩanana na mwĩao ũla wĩvo wa koti. O ĩla mũndũ w'onthe wĩna income, saa ila waumya kĩlungu kyake ta koti, na kyatetheesya nthĩ yake kwĩana, nĩw'o ũtekĩaa pride ya kwasya we nĩ patriotic kana nĩ Mũkenya wĩyoneaa nthĩ yake. Na nĩvo tũlilikany'a andũ onthe ala metha meona mawĩa na biashara mbingĩ mataĩvaa koti. kana kyu mekaa nĩ illegal, kana nĩ crime, kana nĩ ĩvĩtyo kwa nthĩ. Na mũndũ wa mũthemba ũsu w'onthe nĩtũũmũlilikany'a oke afile returns syake, na aema kũtũnga returns syake, twĩ na nzĩa mbingĩ ila tũũmakwata, na tondũ nĩtwenda matũtetheesye, tũimatetheesya nthĩnĩ wa kũlika nthĩnĩ wa system ya filing, na ĩndĩ ala maema vyũ, tondũ nĩ process yatĩĩe kĩmwĩao. Then pure steps ingĩ ila silikalĩ kana KRA ĩtekĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma ovisinĩ wa KRA mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩweekie saii mbanjeti ya mwaka wa 2023 na 2024, ĩla yĩna lato wa bilioni 14.7 kũtw'ĩka mwĩao. Aineena ĩtina wa kũnengeleelw'a mathangũ ma mbanjeti ĩsu kuma kwĩ nzama ya ilovia ĩla ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaunti ĩsu, Arub Atiri, Nassir nĩwaweta kana ilovia isu ikatũmĩka kũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ wa kaunti ĩsu kwĩsĩla mĩlatinĩ kĩvathũkany'o. Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Mbanjeti ĩna ĩla ĩnavĩtũkĩthisw'e mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa na kũvikĩsw'a Ngavana Nassir kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩ komitii ya ilovia ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Mombasa, Harub Khatri, mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ Kibwana Swaleh, na minista wa kĩnandũ Evans Omwada. Nassir nĩwaendeea na kũthingĩlĩla kana mbanjeti ya mwaka wa 2023, 2024 ĩkavikĩĩa kũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ kwĩsĩla mĩlati kĩvathũkany'o. Ya bilioni 14.7. Tumeweka mikakati ya kuweza kuongeza fedha bila, na narejelea tena, bila kuumiza watu, lakini kile kile kidogo ni lazima kila mmoja aweze kulipa. Hatutoanza kufanya ile tunaita selective ya kuwa wewe unalipa, mwingine halipi. Kila mmoja katika Mombasa hii atachukua jukumu lake, alipe kile kidogo kidogo kama vile kila mmoja mwingine anavyolipa. Milioni 100 nthĩnĩ wa budget ii ivathĩtwe mũlati wa Mombasa Yangu, na ũla ũvanĩtwe kũkĩlya amũika na kũtuma matia mĩtuo ĩtaĩlĩte ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Milioni 72 syĩvathĩwa programu ya Mombasa Care, vala mĩsyĩ mbee wa 20 ĩvanĩtwe kũtetheka na kadi sya ũiiti tũivika mwaka wa 2027. Fedha tumeweka safari hii ni kuhusiana na mambo ya Mombasa Yangu. Tumeona wazi ya kuwa vijana wameweza kuingizwa katika programu hii na hali ya usalama imekuwa sivyo vile ilivyokuwa pale mwanzo. Bajeti ya Mombasa ni bajeti ambayo inaangalia hususan kuweza kuinua maisha ya watu, yakiwemo ni fedha zile ambazo kwamba zitatumika kwa upande wa NHIF katika ahadi tulioweza kuchukua mambo ya afya. Mũvĩa wa kĩsomo nĩw'o ũvathĩtwe ilovia mbingĩ, vala milioni 130 ikatũmĩka kũũngamĩa maũvundĩsyo kwĩ amũika. Milioni 145 ivathĩwa masomo ma syana kavindanĩ kala syĩ mĩsyĩnĩ nĩ kana kwĩvetangana na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Lĩu wa syana sya sukulu wa ECD wĩvathĩwa milioni 84, basarĩ yĩvathĩwa milioni 205. Nasir aweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya kĩsomo vaa kauntinĩ ya Mombasa. Tumeweka fedha maalum kuweza kuweka ile program tuliokuwa tukiifanya zamani, kabla sijakuwa gavana, program ya Skills Mitaani. Ni ahadi tuliitoa, na safari hii bajeti tuna program hiyo ya Skills Mitaani ambao itaangalia wale vijana waliomaliza na hawakuweza kwenda katika chuo kikuu ama hawakuweza kwenda katika sekta tofauti, lakini wako na hamu na wako na talanta ya kazi ambayo kwamba itakuwa ni ya mkono, waweze kwenda kusoma. Bajeti ya safari hii pia vile vile inaangalia fedha ambazo kwamba zitatumika kuweza kusaidia wazazi katika mambo ya basari, na pia vile vile tunaweka fedha ambao tutafanya mpango kuweza kuweka hundi kwa Higher Education Loan Board tuweze kupeana kwa wale ambao kwamba ni wa university. O na ũu wĩ vo, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa yĩ na mũvango wa kũmokĩlya amũika kĩũkwati na kũmamanthĩa myanya ya mawĩa nthĩ sya nza, vala silingi milioni 100 ivathĩtwe kũũngamĩa kĩĩ, na milioni ĩngĩ 100 itwawa kũũngamĩa na kũkĩlya makundi kana SACCOs. Na fedha pia vile vile kũtengeneza vikundi vya akina mama, vikundi vya wale ambao kwamba wasiojiweza waweze kupatiwa fedha za kuweza kufanya biashara, na fedha pia vile vile za ile tunaita Governor's Airlift Program, pesa ambazo kwamba zitakuwa ni kuweza kupeleka vijana wetu kufanya kazi ng'ambo, kitambo ya sisi kuhakikisha ya kuwa viwanda na makampuni yaliyoko katika Mombasa yaweze kuajiri vijana wetu. Hatuwezi kukaa tu na kuweza kuomba Mungu ya kuwa watu watakula hewa. Hewa haiwezi kusaidia, ni lazima tutoe fedha, tuzipeleke katika sehemu ambazo kwamba zenye kustahiki, na zaidi, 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 hii ni bajeti, nasisitiza tena, ni bajeti ya kuregesha fedha kwa watu. Ngilivoti vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ nĩkunĩkĩla amwe ma mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ. Nĩona mũndũ ũkwasya MCA aĩlĩte kwĩkala nthĩ na ene nthĩ akamaelesya ũndũ nyamũ syaĩlĩte ũvatangwa vala ve ene nthĩ, no ti kũtongoesya maandamano. Na ĩndĩ aithi vala ve minista mũveanĩ wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ, Penina Malonza, na aiekana na maũndũ asu ma kũandamana. Easya etawa Anton Kimanzi kuma Kũtha Village. Na ĩndĩ nĩ mawoni make ĩũlũ wa maũvoo asu ma mĩatĩanĩo ĩla yatwaĩĩw'a nĩ ene nthĩ na kũvinga lelũ wa Mombasa Road ĩtina wa kwĩtha maiteta kumana na nyamũ ila syĩũlika isionĩ syoo. Twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ valũa wa insurance kana policy document nĩ ũkũsĩ wa kwĩthĩwa kwa wĩw'ano katĩ waku na kambuni ya insurance? Valũa ũũ wĩ na mĩao na myamũlo ya ũndũ ũũthĩnĩkĩwa ethĩwa nũũkwata wasyo. Ĩkĩĩthya nĩwakwata valũa wa insurance nthĩnĩ wa mĩthenya 30 wamina kwĩkĩwa wĩw'ano na kambuni ya insurance. Soma na ũyĩelewa. Kwata insurance no kana kũĩkĩĩthya maũndũ me sawa. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩweekĩa saii mũtalatala wa ũai wa ilovia sya kaũnti sya mwaka wa 2023 na 2024, ũla ũkwatĩw'e kwambĩĩa kwĩ ũnĩ wa thanthatũ na wa kĩmanza kya bilioni 385. Ĩngĩ Mũsumbĩ Ruto nĩweekĩa saii mũtalatala wa kwĩanana kana kwĩanany'a kaũnti ũla wendekethetye kaũnti 34 ila mbinyĩĩe kĩ-ũkwati ikwate kĩmanza kya bilioni 13. Article 115 of the Constitution for the presidential assent of two Senate bills, being one is the Equalization Fund Appropriation Fee Bill 2023 and the County Allocation of Revenue Bill 2023. Sir, the first bill, the Equalization Fund Appropriation Bill, Senate Bill number 3 of 2023, was passed by the Senate on the 15th of June 2023 and subsequently the National Assembly on 21st June 2023. Sir, the second bill, the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bill number 16 of 2023, was passed by the Senate on 6th June 2023 and similarly received the seal of approval of the National Assembly on 21st June 2023. Your Excellency, with both houses of Parliament having discharged their lawmaking mandate, Your Excellency, as the head of government and state, is most graciously invited to exercise your presidential prerogative to assent. Kũngĩ nĩ kana asomi maũndũnĩ ma mĩĩkĩĩo kuma ndĩninĩ kĩvathũkany'o nĩmakũlya nzama yĩ mwanya ya mbunge ya Senate ĩla ĩendee kũkunĩkĩla kĩlĩngĩĩsĩ kya ikw'ũ sya mbee wa ene nthĩ 300 kũya kĩsionĩ kya Shakahola, Kilifi, yĩkĩe livotinĩ yake ya mũthya kana makanisa nĩmaĩlĩte kwambĩĩa kũĩva koti na akaũndi sya vengi sya makanisa kwĩkwa ũkunĩkĩli ta nzĩa ĩmwe ya kũthesya maũvundĩsyo ma ũvoo mũseo. Ĩngĩ asomi aa nĩmaweta kana maũvundĩsyo maingĩ ma makanisa aa ma kĩveva nĩmaĩle kũvingwa kũtangaaswa mĩtandaonĩ, o ta ũndũ nthĩ imwe syĩkĩte ta nthĩ ya Nigeria, vala ĩngĩ makũlya sikalĩ sya kaũnti na ila ya katĩ syĩkĩe ilovia mbĩanu kũkitana na mathĩna ma kĩlĩko katĩkatĩ wa aatĩĩi makanisanĩ kĩvathũkany'o. Questions where these policies, what do we do? I keep on asking myself, these fake pastors were not condemned at that time. They have gotten worse. Now that we are here, imagine we are seated, losing two or three human beings is a handful. That even the people that we went to talk to, to the hospitals, the ones that were saved, they were saying, "Hapana, muturudishe kule, tunataka bado kuenda kupanda," because we were being told kupanda ni hiyo when they were fasting. You can imagine. So it was really crazy. How do we help these people? If someone is preaching faith healing, would you want us to recommend that any person who comes up with that kind of teaching, we should not allow that church to operate? The church and the state should remain separate, and any semblance of a state religion should be avoided. Churches should also, in some element, pay taxes unless they are providing essential services like health and education services. I know this is controversial, but sometimes paying taxes make people, you know, feel what the citizens are feeling. We have to drop all charges against the survivors of Shakahola. As we speak, there's an ongoing court case in court in Shanzu. We need to intervene and have these cases dropped so that we look at these people as victims rather than criminals. Na mathaũnĩ nĩ kana kĩlavu kya mũvĩla kya andĩki ma maũvoo kaũntĩ ya Makueni kĩkwatĩw'a kũkomana na timu ingĩ 16 nthĩnĩ wa tournament yĩ mwanya ya kũtanĩa mũthenya wa andĩki ma maũvoo maũndũnĩ ma mathaũ kana International Sports Press Association Day. Timu ĩĩ ya Makueni ĩla yĩna andĩki amwe ma maũvoo ma Mũtongoi TV na Mũtongoi FM yĩkwatĩw'a kũthaũka na timu ingĩ sya Group D yĩvo Media Max Limited, Standard Group na Nation Media. Caleb Kyalo na maũvoo aa. Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, timu wa mũvĩla wa maaũ wa andĩki ma maũvoo wa Makueni wĩkwatĩw'a kũthaũka nthĩnĩ wa mathaũ ma kũtanĩa mũthenya wa International Sports Press Association Day, ala methĩwa makĩtwaiwe kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi mũthenyanĩ wa Wathanthatũ. Thing about this team, we agreed when they were doing practice there. If they beat those guys, they'll be in the news. Yeah. But even when they are beaten, they'll still be in the news. So either way, it is a win-win situation. Mathaũ aya ala methĩwa makĩthaũkwa nĩ timu sya nyũmba syĩ kĩvathũkany'o sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo maandĩkĩthĩtye timu 16, na vala timu wa Makueni wĩ katĩ wa kĩkosi kya D kana kĩkosi kya kana kĩla kĩetete vamwe timu wa Media Max, Nation Media Group na Standard Media Group. Nguluvu ya mbee yĩna Cape Media, Royal Media Services, Athletics News FC, na ĩndĩ Radio Africa Group. Nguluvu ya kelĩ yĩna CGTN kana China Global Television Network, Freelance Journalist FC, SuperSport FC, na ĩndĩ timu wa KBC. Nguluvu ya katatũ yĩna Kass FM, Mozzart Bet FC na BBC. Aineena kavindanĩ ka kũnenga timu ũyũ wa Makueni Media kĩvevelo kya ũsindi, ngavana wa kaunti ĩno ya Makueni Mutula Kilonzo nĩwamĩendee ũsindi timu ũyũ akĩkathĩa ĩtambya ya andĩki ma maũvoo ma Makueni kwenda kwĩkonia na mathaũ. The most important thing is that Makueni will have a team. That is the most important for me. Will participate. Lilikana kana malivota elĩ ma Mũtongoi TV methĩwa me katĩ wa athaũki ala methaa mayũkĩlya kĩvendela kya Makueni Journalist FC nthĩnĩ wa mathaũ aya. Mesanĩ ya mathaũ Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo, kaunti ya Makueni, nyie nĩtawa Caleb Kyalo. Kũngĩ nĩ kana ngwatanĩo ya mũvĩla wa maaũ vaa Kenya, FKF, nĩyalasimĩka kũũngamya kambi ya maũvundĩsyo ala meĩvanĩĩe kũtwaĩĩw'a kwa athaũki ma Junior Starlets ala meĩkwatĩaw'a kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma CECAFA kwa athaũki ala me ĩtheo wa myaka 18. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa vate na umĩlu ĩũlũ wa nĩ ĩndĩĩ masindano asu makatwaĩĩw'a. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu nĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendeea kwĩyoo kĩseo na kwĩthĩwa na mwei mũseo wa mũonza ũla ũkwambĩĩa kwĩ ũnĩ. Tiwa nesa.